Астудентцәа зегьы рҽазыҟарҵеит, аусмҩаԥгатә иазыԥшын. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет афакультетқәа зегьы рыҟны аконференциа мҩаԥысуеит есышықәса. Афилологцәеи ажурналистцәеи дара ргәаанагарыла иахьазы иактуалтәу, еиҳа хадара зуа ҳәа ирыԥхьаӡаз азҵаарақәа алырхит. Даараӡа уеигәырӷьартә иҟоуп ҳастудентцәа ицәырырго атемақәа. Урҭ рызегь даараӡа иактуалуп, иаҳҳәап, бызшәа иазку атемақәа иҟоуп, иаԥсуам ашколқәа рҿы абызшәа рызнагашьа аформақәа, рызнагашьа амҩақәа ҿыцқәа, иаҳа актуалра змоу, иаҳа иззааҭгылатәу азҵаарақәа ахшыҩзышьҭра ахьрырҭо. Аконференциа аҟны ирзааҭгылеит абызшәеи алитературеи ирызкыз атемақәа. Иаҳҳәап, ахәбатәи акурс астудент, иара убасгьы Гәдоуҭатәи актәи абжьаратә школ арҵаҩы Алиса Сақаниаԥҳа далацәажәеит Мушьни Лашәриа ҳаамҭазтәи илиро-епикатә рҿиамҭақәа, уи апоема «Аԥшьҭра», иара убасгьы аҵан поема «Бансааи». Арҭ апоемақәа рыҟны автор ишьҭихуа атемақәа иахьагьы актуалра рымоуп, инарҵауланы иаадырԥшуеит аԥсуа иԥсҭазаара, идоуҳа. Фырхаҵа хаданы даагоуп иара иаб Таиа Қәаблыхә-иԥа Лашәриа зыхьӡу. Уи аԥсҭазаараҟны аԥышәа дуӡӡа змаз, унеишь-уааишь зырҳәоз, иаамысҭашәаз уаҩын. Абраҟа инарҭбааны иааигоит ахҭыс ауаҩшьра ахьыҟалаз, убри ауаҩшьра ахьыҟалаз аҭагылазаашьа аҟны аҩганкгьы аиӷара рыбжьалеит. Убри аамҭазы днеит иара, Таиа Қәаблыхә-иԥа Лашәриа. Убраҟа иара иҳәеит зынӡа ҩажәак, амашәыр иеихсуам ҳәа. Убри алагьы аҩганк ахҟа рыбжьыхын. Нас апоет иҳаиҳәар ииҭаху, усҟантәи аамҭа азыҳәан ауаҩшьра, ашьоура еиҳа актуалра амазҭгьы, иахьа ашьоура иаҿагыло иалагеит ҳәа. Афилологиеи ажурналистикеи афакультет ааигәа апедагогикатә практика ашкол аҟны иахысит. Уи ашкол арҵаҩцәа ишырҳәо ала, даара ибзианы рхы аадырԥшит, ааԥхьарагьы рырҭеит аусуразы. Апрактика ҳахысуан аԥхьа аҩбатәи, ахԥатәи аклассқәа рҿы, нас аԥшьбатәи, ахәбатәи аклассқәа рҿгьы. Аԥхьатәи амчыбжь азы, аиашазы, ус ҳрылатәан, арҵаҩцәа ишымҩаԥыргоз гәаҳҭон аурокқәа. Нас амчыбжь анца, иааиуаз амчыбжь азы ушьҭа ҳара аурокқәа рымҩаԥгара ҳалагеит, арҵаҩцәа ҳахьрылатәаз иаҳбаз, иҳаҳаз, убригьы ҳхы иархәаны. Абри апрактика ашьҭахь ианааи астудентцәа санразҵаа, ишԥажәбеи егьи анырҳәа, уаанӡа рҵаҩра рацәак ҳхахьы иаҳзаагомызт, уажәы ҳарҵаҩцәахар ҳҭахуп ҳәа зҳәаз ҟалеит. Даараӡа угәы еизҳартә еиԥш иҟоуп ҳҭагылазаашьа, ҳлитература бзиа избо, аҭҵаара зҭаху, збызшәа иазҿлымҳау Анцәа аԥсынҵры риҭааит раԥхьаҟа. Ақәгылаҩцәа русумҭақәа рыҟнгьы, ашәҟәқәеи ажурналқәеи уҳәа рыдагьы изхысыз апрактикатә материалқәа рхы иадырхәеит изыԥхьаз рдокладқәа рыҟны. Ирена Багаҭалиа-иԥҳа, Давид Ҳашыг, Рада Ӷәынџьиа, Аԥсуа телехәаԥшра.